Na diagóí Cróga. Bhí peadar in na chola go sábh. Bhí sé steala báistíre na híthe. Bhí gálaí gaotha an chomá. Rúise sé ag brechan lé. Bhí an bháisteach a clagarnach ar a bhíneoig. Bhí tiltte taobh mó. Chuig peadar sí staire agus bogóbar nar hit sé ligean ar a chnic sé go raibh an tig faoi isce. Tháinig cric cos agus lábhair. Níor visige á chalamh dain cad í dhéanach sé. Bhí sé a grúchás ceart. Rú sé go dtíon bhneoig ar luas lasrach. Chnic sé beirtí agóirí máir agus líam ina saoir a bhela. Thosna sé béci gora an ard a híine sa gotha. Bhí an tuileach ó háir sin nach raibh sé anán an doras a goscailt. Glach máir agus líam trúad an sean ar bocht. Baig líam a gáidir. Bhí sé fluch báiteach ba chuma leis. Dúirt sé le peadar go gáródís leis agus ganna bheith buartha. Chléig máidir na seirbhísí éigeandála agus dímpi gur a teach go tapaig. I breban na súl hí na firgóitáin ar a láthir. Ogad ar láimh chunta de feadar teachtamach na neoig. Bhí aglan dain ar a bharbocht ach bhí sé buíoch go raibh sé éalathe ón dig. Tugach peadar go dtí nóspedéal. Níor bhada gur raibh peadar takeithe chuige héin. Bhí sé suite sa lebaid a thábhín só nuair a tháinig máir agus líamar cuairt chuige. Chaibh sé buíocha slótha as an gáidir fada thugad ar dó. Dúirdar leis go mbeadh sé go baile sa le bhad. Bhí sé tnú le do le bhaile.